Bahit ti panagbayakabak ti napigsa nga angin kantudo ngayon tunda ti hambagat. Nagsisinarunumot at clearing operation tin siyangkat ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company. Itay nabiit daras da atin rurong ti may sa asimbahan iti sitio Gayasi, Lower Wanga, La Trinidad, kan sadyay impatumbalda iti manual landslide and mudslide clearing operation. Usar lang dagiti pala, nilinisan da ti lugar manipot iti nakaro apitak tapnong maprotektaran lang iti nasao nga istruktura. Nagturong matlang dagiti kamang ti unit kadwa dagiti kamang ti Bukod Municipal Police Station iti sitio Labas aging Hapas Pito, Bukod Benguet, kan sadyay nang ipatumpalda iti preventive mobile patrols can road monitoring and clearing operations. Gapo dito inaipanamnama ti seguridad dagiti umili kan na siguro iti kinatalga dagiti agbibiyahe ang motorista sadyay. Pudno unay nga wan ka pa sa kamarikna iti pangipaay iti serbisyo komunidad.